Ini harus saya ingatkan bahwa boleh saja terjadi percampuran bahasa antara Malaysia dan Indonesia, tetapi ingat, Malaysia punya kebudayaan, Indonesia punya kebudayaan. Ini local wisdom-nya juga harus diperhatikan dengan baik agar kita sebagai bangsa-bangsa, sebagai negara-negara. Dan beliau seorang yang sangat berpengalaman dalam dunia sastra di Indonesia, telah pun mendapat pelbagai anugerah khas mewakili negara. Dalam Malaysia juga beliau telah mendapat anugerah. Tanpa melengahkan masa, saya ingin menjemput Encik Muhammad Roiz Rinaldi ke siaran kita hari ini. Terima kasih kerana sudi menerima jemputan saya untuk berkongsi ilmu, berkongsi sedikit pengetahuan berkaitan dengan dunia sastra Malaysia dan Indonesia, daripada konteks Malaysia dan Indonesia, bagaimana sastra ini dinampak daripada dua sudut buah negara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menjemput saya. Ini satu jemputan yang luar biasa membahagiakan. Jadi boleh berbual kembali dengan para pelajar di Malaysia dan antar bangsa tentunya, sebab ini college antar bangsa. So kita juga akan berbicara tentang sastra antar bangsa, satu hal yang bagi saya amat bertuah lah. Saya rasa Encik Roiz sudah kalau dekat Malaysia dah ada banyak penghargaan dan sebagainya, sudah semestinya mesti dah kenal Gapena, sudah semestinya kenal sastrawan-sastrawan yang ada di Malaysia. Yang telah lama pun bertapa, yang telah lama pun telah mengeluarkan idea-idea mereka menerusi penulisan. Oleh itu mungkin saya rasa Encik Roiz mesti kenal Osman Awang, mesti kenal Osman Awang, mesti kenal Lim Swee Tin. Ini semua merupakan orang-orang yang pakar dalam sastra di negara kita. Saya juga terharu kerana dapat menjemput Encik Roiz yang seorang terkenal di Indonesia untuk berkongsi bagaimana Encik Roiz tengok sastra daripada konteks budaya. Bagaimana budaya ini dapat dikaitkan dalam konteks sastra. Mungkin sebagai seorang yang terkenal, Encik Roiz boleh memberikan sedikit pengetahuan berkaitan dengan perkara ini. Silakan Encik Roiz. Terima kasih Cik Sarmin. Kebudayaan itu adalah segala sesuatu yang diciptakan dan menciptakan. Kalau kita berbicara kebudayaan itu apa, orang akan selalu berbicara soal karya sastra, tarian, nyanyian. Padahal cara kita bercakap macam ini, berbual macam ini pun kan juga adalah budaya. Cara kita duduk pun adalah budaya. Cara kita makan pun adalah budaya. Karya sastra pun masuk dalam rumah kebudayaan, rumah budaya. Oleh sebab itu, karya sastra tidak bisa terlepas dari kebudayaan. Penyair-penyair Malaysia, Osman Awang, Ahmad Said, Chris Warisan, Datuk Kemala, Zuraiya Hasan, Profesor Dr. Irwan Abu Bakar, Jazlam Zainal, dan masih banyak nama yang saya kenal, itu ada kecenderungan dekat dengan gaya-gaya pantun, gaya-gaya sastra klasik. Tapi sebetulnya bagi saya itu tidak hanya soal pantun atau sastra klasik di masa lalu, tetapi kebudayaan di Malaysia itu sendiri membentuk karya sastra Malaysia. Malaysia dihadapkan Inggris, Indonesia dihadapkan Belanda. Ini yang kemudian memecah bahasa kita menjadi bahasa yang kaya. Pecahan ini tidak perlu dianggap sebagai satu isu, tetapi ini adalah satu rahmat. Dari situlah kita akan melihat bahwa bahasa itu tidak saja sebagai bahasa, tetapi sebagai wajah dari kebudayaan. Kita mulai dari bahasanya terlebih dahulu. Lalu bagaimana dengan karya sastranya? Karya sastra menjadikan bahasa sebagai perangkat untuk menciptakan karya. Tetapi karya sastra itu dari mana? Kalau tadi Encik Syarmin kata dari jiwa, menjiwa sastra, jiwa sastra. Jiwa manusia itulah yang menghadirkan karya sastra. Manusia itu dipengaruhi oleh budaya dan kebudayaan. Kita dipengaruhi oleh lingkungan hidup kita, teman pertemanan kita, bagaimana kita sekolah, apa agama kita, apa negara kita.
Semua itu adalah yang ada dalam diri seorang sastrawan. Kita tahu karya sastra itu tidak terlepas dari pengalaman empirik. Di Malaysia apa disebut Encik Syarmin? Pengalaman empirik? Pengalaman empirik dia dalam kalangan bahasa Inggeris mereka cakap empirical. Yes. So di bahasa Malaysia apa disebut? Bahasa Malaysia saya kurang pasti sebab dalam bahasa Inggeris dia sebut sebagai empirical. Ya. Apa yang ada dalam karya sastra adalah apa yang ada dalam diri seorang penyair sebagai manusia, yang sebagai manusia dia tidak bisa dilepaskan dari unsur-unsur hubungan sosialnya sebagai manusia. Sebagai manusia dia tidak bisa dilepaskan dari unsur pengetahuannya sebagai manusia, yang secara keseluruhannya manusia tidak bisa dilepaskan dari kebudayaannya. Mungkin di Malaysia cukup populer nama Pramudia Anantatur. Pramudia Anantatur, ya, novel yang beliau buat pun saya pernah kaji dulu. Bumi Manusia dan sebagainya. Kenapa dia besar? Karena dia menyerap nilai, rasa, jiwa bangsa Indonesia ketika itu. Malaysia dan Indonesia sekarang berhubungan sangat dekat. Ini harus saya ingatkan bahwa boleh saja terjadi percampuran bahasa antara Malaysia dan Indonesia, tetapi ingat, Malaysia punya kebudayaan, Indonesia punya kebudayaan. Ini local wisdom-nya juga harus diperhatikan dengan baik agar kita sebagai bangsa-bangsa, sebagai negara-negara, ketika melahirkan karya sastra, kita dapat saling bertukar warna, bertukar kebudayaan, bertukar nilai. Nah, kita kena tengok bagaimana budaya semasa dalam satu tempat. Budaya tempatan dalam semasa. Ini kena tengok pun, tidak di Indonesia, tidak di Malaysia, dan tidak di negara-negara ASEAN lainnya, karya sastra kita seringkali tidak mau menerima bahasa-bahasa yang sepertinya receh. Kalau kita berbicara budaya sebagai yang tidak boleh berubah, berarti kita salah memahami budaya. Karena budaya itu dilahirkan, dikembangkan, dan berkembang. Setiap orang ada zamannya, setiap zaman ada orangnya. Satu perkongsian yang cukup menarik, satu perkongsian yang sangat informatif, dan satu perkongsian yang sangat berilmu pada hari ini, pada petang yang senja ini, kerana bila kita berkait ataupun kita berbicara berkaitan dengan dunia sastra ini, banyak perkara yang kita boleh dikupaskan dari segi budaya boleh, dari segi politik boleh, daripada segi sosio kehidupan masyarakat boleh, banyak benda, dari segi ekonomi pun boleh kaitkan dengan puisi dan sebagainya. Dan kepada sesiapa yang telah pun menonton berkaitan perkongsian Encik Ruiz Rinaldi daripada Indonesia, salah seorang yang hebat, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Ruiz Rinaldi atas peluang dan juga atas masa yang telah diluangkan. Ada masa lagi saya akan menjemput untuk siri yang seterusnya, dan terima kasih juga kepada semua penonton sudi untuk meluangkan masa dan menonton siri yang berilmiah pada hari ini. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.